Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyon amin gagayam. Ti surat nga intay ikanbiag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nagpailingad itinagan a Clark, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy birthday Jasmine Taginod from Revelina Taginod. Advance happy birthday to Kurt and Monique Escalona di Ilocos Sur from Tita Desa. Makablaawan amin at tagabugay ken belated happy birthday ken 10th anniversary ken ni Father Me from Jane Carmelo. Happy 26th birthday kani manong ko Maestro Ray Maala Untalan from Rizalin Untalan ti San Maximo Natividad Pangasinan. Makablaawan ni Tatang Ambong, Inang Sally, Benny, Benji Jr. Kastamet da Grill, Maribet, ken Aisal from Robin Dulay iti Rosario, La Union. Happy birthday Kumare Rolen Oliano from Zoraida Calumente, Yanggud. Shout out kani Brave Ramos kan friends ko dita Hong Kong from Brian Ephraim Lumboy ti Canada. Pamilyak dita Banawang Ilocos Sur from Kathy Malana. Happy birthday kani lakay ko from Marie Chris Rion iti Qatar. Makablaawan ni Lola Leonora Antonio Zambrano kan Castillano kan Prehiliana family iti San Jose City from Rowan Joy Prehiliana. Shout out iti Ilocano girls dito'y Hong Kong. Corpus family, anak ko Adadayan, Ryan ka Nicole,
Kan amin akakabsat ko kan iipag ko dita Santiago City, Isabela from Rowelyn Corpus. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Clark. Dear Manang Emmy, ilingad na klangan itinagan a Clark, kat iti agdama adaak dito'y Canada. Apaman anasarakak iti YouTube daytoy programa yo, naawis matiriknak amang ipatulod iti pakasaritaan ti pamilyami, kat namnamaek ang makaitad-adal kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Addaak paylaeng idi iti grade school. Clark, anak, umay ka manganan, naisaganan ni Inday ti Armosar. Ang mga numala daw kay ti pagadalan. Umayon, Mami! Good morning, Mami! Wow! Nangihimas ti breakfast tayo Siyempre, anak. Masapol nga agbusog ka, tapno da pamigsam nga agpanunot iti school. Dayta ti kayat ko kun ka, Mami. Ora adda babaunan tayo dito balay, talaga naasikaso ka kada kami kan ni Daddy. Agigid lang tayo namangan kada Daddy Ag-breakfast tayo, Mami. Nasa paarimor ni Dadim, anak. Ada ka no asikaswan na. Ha? Amo mo ti businessman, always busy. Kasta ka di. Saor ni Daddy Tsak pa'y nakapag good morning kan kuana. Sana bali, anak. Bumawin to ni Dadim intun saan busy. Ala, mangan kakit din. Kat syakton ti mangitulod kan ka ijay school yo. Makabannog tagmalmalom nga agtrab-trabaho di opisina. Naimbaglangin ta na sulbar matlang tarim so aparikot iti branch tayo di Cebu. Si kantumat ngamin. Kayat mo si kakanayon timang sulbar ka dagiti rumso aparikot. Adamot dagiti talkam a tao iji kumpanya. Kabailandan dagi jay. Sandra, sa bali lang no nakatutokak. No hands-onak. Laglagi pam. Para kada kayo iti anak ta ti amin nga aramidak. Kaya't ko anasaya to tagbali na masakbayan ti kakaisuna nga anak ta. Wen, amok day ta Edgar. Ngam kita amot ati salunat mo. Ang mga nagsakit ka iti kastangar aramidam. Awan apulos inanam. Wen gayam, damdamagan na kaitay ni Clark. Kinunak mata na sapa ka arimwar, tadanas kan nga si kaswam. Ibagamkan ko na rumwar tayo intong Domingo. Adda pa panan tayo. Kat patsaka pa karagsakan nyo ti makita yo. Nangrunakin ka, Sandra. Ha? Anya ti kayat mo, sawan? Maamuam to. Basta laglagi pong may patpatag kayo ita anak ta. Kat aramidak ti amin, tapno na namay to ti biyagyo kadagiti masungad nga aldaw. O anya, nakaredy kayo ka din niya gina? Wen, Daddy! Papanan tayo ka di. Kasla da sorpresa yo kada kami Wan nga rod, Edgar. Magagharanak paikit din. Basta, makita yun to. Kat amo ka pa karagsakan nyo ti makita yo. Sika talaga, Daddy. Naisam kayo ti surprises. Iso alab na labda ka ni Mami. Amo yung mat niya ipatpatag kayo launa nga gina. Isong aramidak ti amin na pakaragsakan nyo. Al, mapantayon, tapno makita yun ti sorpresak para kada kayo.
Wow, Daddy! Nagpintas mo dito ang lugar? Uwan nga rod, Edgar. Anya ti aramidan tayo dito eh. Mangantayo ka dito ang restaurant, Daddy? Ala, umay kayo. Umunig tayo. Good morning, sir. Ma'am. Oh, anya Sandra. Magustuhan ka di dito baroan negosyo? Ha? Anya ti kunam, Edgar? Unyag pa iso, Daddy! Dahito iti nakakumikuma kadagiti kalabos nga aldaw, Sandra. Clark, anak. Ti panang ipatakder ko iti dahito a restaurant. Nga imatunam, Sandra. Iti kasta, saan ka amaboring nga dalang iti balay? Ha? Ken kaya't kung adalam mo tanti may papan kadagiti daduma pa ang negosyo tayo. Agyamanak, Edgar! Nasurpresa kami ka ni Mami iti day di agundaway manang Emmy. Isumot lagayam akanayon a busy ni Daddy. Taimpatakdaran na iti restaurant ni Mami. Tapno saan kano amaboring nga adalaeng ije balay. Saan ngamin anaisem ni Mami nga agpasyar akadwana dagiti gagayam na. Kayat na pay ti adalaeng ije balay a mga asikaso kadagiti personal a pagkasapulan mi ken ni Daddy. Ni Daddy mat, may sa apagwadan nga ama. Idolok unay ni Daddy manang Emmy. Makunak amay sa kami a perfect family. Aging gaadimteng ti may sa agundaway, a nagpakadamanon ni Daddy ken ni Mami. Masapol ang mapanak ijay si Bu Sandra. Ado tinaskan nga ornusak ijay. Jakmat kaya't adagiti lang talga katao ti mga sikaso. Masapol nga adak ijay tapno nadardara sa may simpati amin. Kasta ka di. Sapay la kumarod tamaurnos yung adagos iti kabiitan na panawan. Ang mga numabayaga na ijay Sandra. Sana kami niya agawid. Aging ga saan ana ornos ti amin. Adakan ka day ta Edgar. Agan-anad ka ijay, ha? Mangan ka iti husto nga oras. Saan mo abaybay ang tabagim? Laglagi pa mga awanak ijay mga sikasukan ka. Juan Sandra, katagyaman na kitipan nakaawat mo. Di kagdanag, tadyak baybay ang tibagig. Kat uray da kayo iti anak ta, ha? Aganad kayo dito eh. Makamuka pa ilang ka ni Clark. Sana bale, tadadag iti tawa pinuskak ang mga lalay kan kay di restaurant. Wen Edgar, di kagdanag. Awan mo't siguro ti rumswa parikot. Naanayas mo ti taray ti negosyo. O sige, agpakada akon. Ay ayatin ka unay-unay Sandra. Tandaan am kumadayta. Ibagamit anak tang agsinsingpat. Kandi na baybay ti panagadal na. Para kada kayo amin dagito a sakripisyo. Anya ka mo ton Edgar. Apaya kasta ti pagpagam. Kasla saan kan nagsubli ti kasta adyar mo ah. O sige, mapanakon. I love you, Sandra. Mami, natuloy ka din ni Daddy ijay Cebu? Wan anak, amumutan ni Dadim, uray adda dagiti talken na a tao, masapul latta nga adda kano ijay. Kas kalagdadamo ko ni Daddy, Mami. Sigo da nakas dito ugali na.
Saan ka kadipay lanairwam? Kasasabali ngamin ti jar na idinagpakada anak ko. Ha? Sabali ti agparparik na kanyak. Agtibtibayo Mami, saan man natila pampanunutam? Okay lang ni Daddy Jay. Sapay la ko mga rod anak ko. Maurnos da ko maadagos dagiti rumba nga aramidan da. Tapno makaawid mutlaang ni dadim iti kabiitan a panawan. Apay nga ta saan nga umawawag ni Edgar. Imposible mo't nga 20 oras na nga umawag kanya. Sigud-sigud mo't ano kasta pumampanaw. Uray sa dino ti papanan na. Umawag adagos. Basta dimto nga ni Jay. Apay nga itakatawan na pulos awag na kanyak. Makumikum lang at ang aging gaita. Tinasayaat, siya kunti umawag kan kuana. Maawatan naman siguro no apay siya kunti mawag. Madanagan namin una yan. Ne, apay ngay. Cannot be reached mat ti telepono na. Diyos ko, sapay lang kumatawan ti dakas na napasama kiti asawak. Anak, manungal dawon nga awan ni dadim. Ngam awan na pulos awag na kanyak. Jack pa'y makontak ti telepono na. Wan nga ron, Mami. Anya nga tanti napasamak ka ni Daddy. Diyos ko, sapay lang kumatawan dakas na napasamak ka ni dadim. Jack maawatan ti marikrik na anak ko. Numalagip ko ni dadim. Agtibayo ak. Umawag ak langin ije Cebu anak ko. Masapul ang maamwan tanoan yan tinapasamak. No apay asaan nga umawawag ka data ni dadim. Nasaysayat pa'y, Mami. Iti kasta, maamuan tangag paiso, na anyan tinapasamak ka ni Daddy di Cebu. Imawag nga rod ni Mami ije branch ti kumpanyami ije Cebu, manang Emmy. Kat naklaat kami, idi imbaga ti talken na atao ijay, asaan kano anap-napan ni Daddy, kat awan kanumot ti rumbang ama urnos, tanaan nayas met ti taray ti kumpanya. Dakkel aburbur tsakada kami ti panagpukaw ti amak, manang Emmy. Kasla nagpukaw nga asok ni Daddy. Awan apulos ti makaammo no sa dino ti ayan na. Uray dagiti talken na tao iti negosyo mi, awan ti maibagada iti panagpukaw ti amak. Nagpatulong kami pa yan kadagiti masaknan. In report min ti panagpukaw ni Daddy. Inaldaw amapan kami kani Mami iti presinto, tapno amuan mi no anyan ti update. Tan i-reportan a missing person ti amak. Kasla mapukaw ti limbong ti panunot ti inak, iti day di agundaway, manang Emmy.
Mami, malmalday ka manan. Asino matisaan nga agliday anak ko. Awan mo't lati damagan maipapan ka ni dadim. Oray dagiti pulis. Mas daod ano niyan tinapasama kiti amam. Imawag ak mata ni probinsya. Iti ayan dalolo ken lolam. Ngabsaan ka no mata nagaw-awit iti amam. Madanagan matan dalolo ken lolam. Patpat ka kunay ni daddy manak ko. Kasla mapukaw ti limbong ti panunot ko. Tunggal malagip ko ni daddy. Noon yan tinapasamakan ko, ana. No si bibiyag pa'y. Uwan no natayan. Mami, patilugar mo matipak na ka mo. Saan ka nga agmay-may sa mami? Adak di ti amang saranay kang ka. Di tayo mapukawan ni tinamnama. Amo kasi bibiyag pa ni daddy. Kumararag tayo iti Diyos, mami. Di tayo umibat kan kuana. Amok ngay sulang di makatulong kada tayo. Kumusta ngay Sandra? Ada ka din damag maipapan ka ni Edgar. Awan pa'y papang. Diyakon amo no niya ti aramidag. Ay, Apay akaladlat na nagpukaw ti asawag papang. Sa dino nga tanti ayan na. Anya nga tanti napasamak kan kuana. ay na, jak masungbatan day taas sa lunsod mo Sandra. Pauray na kami kan ni Mamangio. Maburbursaan kami mat. Papang. Gumpang nga asim tadi ka mapukawan iti namnama. Kang runaan iti amin. Agbalin ka kumaan na tibker. Di ka umibat iti na marswa. Kakadagiti ka kastoy agundaway. Tilaeng na marswa ti mabalin mo apagkamangan palasang ko. Lakay, anyang iti madamag maipapan iti anak ta. Awan pa'y bakit? Talaga di na masarakan ni Edgar. Masyanak nga rod ka ni Sandra tanapalalo ti sangit na idiinawagak. Ay, anya nga tanaya tinapasamak ka ni Edgar. Ay na, Diyos ko, tulungan na kami kuma. Maasi ka kadagiti agina. Amok no kasano karigat ti pagdaldalanan ita dagiti agina lakay. Ay, saan tayo nga amo? No si bibiyag pa'y ni Edgar nga anak ta. Wano na tayan. Wan nga rod bakit? Kanayon kanomot ti papanday di presinto ng awan lata ti damag. Matanaga nakmatuna yan bakit? Sapay la kumata si bibiyag pa'y ti anak ta. Sapay la ko malakay. Di tay agsarday nga kararag iti na marswa. Isulaang ti makatulong kada tayo. Kastamot lang ti imbalakan ko ni Sandra manugang ta. Tilaang ng Diyos tinamnama tayaw.
Mami, umadanin ti pa nagturpos ko iti kolehiyo. Awan garod anak ko. Manon atawan tinapalabas. Nga maging gaita. Awan paila ang damag no sa dinon ti ayan ni Dadim. Mami, Maragsakan ak. Tadandanimon matunoy dagiti arapaap mo anak ko. Amok ano sa dino man ti ayan ita ni Dadim. Maragragsakan mo't. Gaputa day tatinar arapaap na. Ti makaturpos kay ti panagadal mo anak ko. katagyaman akmat ken ka, Mami. Gaputa oray kastoy tinapaspasaran tayo kadagiti kalabas. Nagbalin kalata na tibkar para kanyak nga anak mo. Uwan anak ko. Sika tinang patibkar iti pakinakam ko tapno jak sumuko. Kataging ka ita. Adaak dito'y nga agururay. Mangnamnama nga iti maysa nga aldaw. Agsublimat laang iti danata ni Dadim. Dahita ti karkararag ko akanayon iti Diyos. Clark, anak. Mami. Hanggang no bilang laang. Tatalaga nga dagaya mandakas anapasamakan ko, anak. Maamuan tayo kuma. Tauray ka sano ka sa abdiit danday ta. Ikagumaan tayo nga aklunan. Basta maamuan tayo kuma. Tapno saan tayo amang namnamalatan, anak ko. Nariknak tinalaos aladingit ti inak manang Emmy. Nang runa ket agingga kadagitoy apanawan. Awan paylaeng ti damag mi maipapan ken ni Daddy. Maysa akon anaan-anay nga inhenyero. Addan bukod ko a pamilya. Ket nag-migrate kami payan ditoy Canada. Ngam kaskas di nga awan apulos tinaamuan mi maipapan iti amak. Dagiti nabati ni Daddy a negosyo mi kat nailako mi aminan manang tapno maisurot mi ditoy Canada ni Mami. Dagiti dua nga anak ko tinagbalin aliw-liwa ni Mami. Amok nga aging gaita, mangnamnama paylaeng ni Mami asi bibiyag ti amak kat agsublin tumetlaeng kada kami. Nasakit a panunutan tinapasamak. Taaging gaita, kasla kami agkalkal lautang. Kat no sa dino man ti ayan ni Daddy, no addapay ito'y abiyag, sapay lakuma, tadumteng to ti panawen nga agkikita, ken agdedan na kamin tumanan. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Clark. Clark, pagayam ko,
umuna iti amin, agyamanak iti panagtalak mo ang nagpaidrama iti pakasaritaam. Pudno unay pagayam ko, nagsakit a panunutan, at ipatpatag mo nga ama, kat nagpukawlatan akas laasok, adiyo amuno anya tinapasamak, no si bibiyag pay, wenno saanan. Maawatak ti marikrik nayo, nang runa ti inam. Kat kararag ko asapay lakuma, tamaparaburan pay ti atiddog ken nasalunat a panagbiag ni mamim, tano itulok ti Diyos, taadapay abiyag ti amam, agkita ken agdedan na kayon tumanan. Narigat ti nagdalanan ken pagdaldalanan nyo. Ngam saan kayo nga umibet iti namarswa, taawan ti imposible kan kuana. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti nagla